Me desperté con el sabor de su boca todavía en la mía. Un beso robado en la oscuridad de nuestra casa compartida, y supe que todo se había roto para siempre. Mi hermano de padre, Miguel, el que siempre me había mirado como a un estorbo, me había tocado con una urgencia que negaba todo lo que éramos, familia, enemigos, extraños. En Sevilla, donde las sombras de las naranjas caen como confesiones no dichas, juré que lo borraría de mi vida, pero el cuerpo miente más que el alma. Yo era el hijo que nadie pedía, el que llegó tarde a una familia ya hecha trizas. Mi madre, con sus ojos cansados de tanto llorar en silencio, me había parido en un hospital de Triana donde el olor a azahar se mezclaba con el antiséptico. Mi padre, un carpintero de barrio con manos callosas y un temperamento que estallaba como los fuegos artificiales de la feria, ya tenía a Miguel de su primer matrimonio. Miguel, 5 años mayor, con esa mandíbula cuadrada y los ojos oscuros que herencia de algún abuelo gitano, era el heredero perfecto, fuerte, callado, el que no fallaba. Yo, en cambio, era Juan, el flaco con el pelo revuelto y una sensibilidad que me hacía odiar los toros y amar los libros prohibidos. Desde niño, supe que algo en mí no encajaba. No era solo la forma en que los chicos del colegio me miraban de reojo cuando me ponía a dibujar en lugar de jugar al fútbol, era el nudo en el estómago cada vez que Miguel entraba en la habitación, su presencia como un imán que me atraía y me repelía al mismo tiempo. Vivíamos en un piso viejo en el Macarena, con balcones que daban a patios llenos de geranios rojos y el eco constante de guitarras flamencas. Mi madre se había casado con mi padre cuando yo tenía 10 años, trayéndome a esta vorágine de Sevilla que olía a fritura de churros y a secretos enterrados. Miguel ya era un adolescente entonces, con esa frialdad que lo hacía parecer un adulto prematuro. «No te metas en mis cosas, maricón», me espetó la primera vez que entré en su habitación sin permiso, buscando un cómic que él había escondido. Tenía 13 años, y esa palabra me quemó como el sol de agosto en la Plaza de España. No respondí, solo salí corriendo, con las lágrimas atragantadas, jurándome que un día le demostraría que valía algo. Pero el tiempo pasa, y las heridas se convierten en costras que pican cuando las rozas. Ahora, con 20 años, estudiaba Bellas Artes en la Universidad de Sevilla, perdiéndome en lienzos donde pintaba cuerpos entrelazados que nadie vería nunca. Mi padre había muerto 2 años atrás, un infarto mientras tallaba una puerta en su taller, dejando un vacío que nos obligó a Miguel y a mí a compartir el piso con mi madre. Ella trabajaba de camarera en un bar de la Alameda, sirviendo cañas a borrachos que le pellizcaban el culo, y Miguel, con 25, era mecánico en un taller cerca del río, con las manos siempre manchadas de grasa y un orgullo que lo mantenía erguido como una estatua de la catedral. Yo pagaba mi parte con clases particulares de dibujo a niños ricos del Nervión, pero el dinero nunca alcanzaba. «Eres un soñador inútil», me decía Miguel cada vez que me veía garabateando en la mesa de la cocina. Sus palabras eran como navajas, precisas y frías, cortando justo donde dolía. Pero lo peor no era el desprecio, era la forma en que mi cuerpo reaccionaba a él. Cada vez que se quitaba la camiseta después de un día de trabajo, con el sudor pegándole la tela a los músculos del pecho, sentía un calor traicionero subir por mi cuello. Lo odiaba por eso. Odiaba ser el que se despertaba sudando en la noche, imaginando sus manos en lugares que ningún hermano debería tocar. Intentaba evitarlo como a la peste. Salía temprano, me perdía en las calles empedradas del Arenal, donde el olor a pescado fresco del mercado me distraía de mis demonios. Tomaba el tranvía hasta el Alcázar, sentándome en los jardines a esbozar arcos moriscos mientras fingía que mi vida era solo arte y no esta maraña de sentimientos prohibidos. Pero Sevilla es una trampa, sus patios te cierran, sus fiestas te arrastran, y Miguel estaba en todas partes. En la Semana Santa, cuando las procesiones llenaban las calles de incienso y pasos pesados, lo vi cargar una cruz en la cofradía de su barrio, el sudor corriéndole por la sien, y tuve que alejarme antes de que mi mirada lo delatara. «Estás loco, Juan», me repetía en el espejo del baño, salpicado de gotas de mi propia rabia. Loco por desear lo que destruiría todo. Una noche de otoño, con el viento trayendo el aroma de las castañas asadas desde las plazas, todo empezó a enredarse más. Mi madre había salido a su turno doble, dejando el piso en ese silencio pesado que solo rompen los relojes de las iglesias lejanas. Yo estaba en mi habitación, intentando concentrarme en un boceto de un torso masculino inspirado en las estatuas del museo, cuando Miguel entró sin llamar. Llevaba una cerveza en la mano, la camisa desabotonada hasta el pecho,
y se dejó caer en mi cama como si fuera suya. Oye, enano, ¿tienes tabaco?, gruñó, sin mirarme siquiera. Su voz era ronca, como el rasgueo de una guitarra mal afinada. Le pasé el paquete sin decir nada, mis dedos rozando los suyos por un segundo que se estiró como chicle. Se encendió un cigarrillo, exhalando el humo hacia el techo agrietado, y por primera vez en meses, me miró de verdad. Sus ojos, negros como el betún de las calles después de la lluvia, se clavaron en mi dibujo. ¿Qué coño es eso? ¿Un marica posando para ti? El insulto me golpeó como un puñetazo, pero no me moví. En lugar de eso, sentí una oleada de algo oscuro y dulce, una rabia mezclada con deseo que me dejó sin aliento. Es arte, Miguel. Algo que tú no entenderías, respondí, mi voz más firme de lo que esperaba. Se rió, una risa seca que no llegaba a sus ojos, y se inclinó hacia mí, tan cerca que olí la cerveza en su aliento y el aceite de motor en su piel. Arte, dice. Tú siempre con tus mariconadas. Papá tenía razón, eres una decepción. Sus palabras eran veneno, pero su proximidad era fuego. Me quedé quieto, el corazón martilleándome contra las costillas, mientras él aplastaba el cigarrillo en mi cenicero y se levantaba, rozándome el hombro al pasar. Esa noche, no dormí. Me quedé mirando el techo, preguntándome por qué el odio de Miguel me hacía sentir tan vivo. Los días siguientes fueron un infierno lento. Él empezó a invadir mi espacio más, dejaba sus botas embarradas en la entrada, robaba mis camisetas porque las tuyas huelen mejor que mis trapos sucios, y cada roce accidental era una descarga eléctrica que me dejaba temblando. Yo huía. Salía con amigos del barrio, perdidos en las tabernas de la Cruz Verde, bebiendo sangría hasta que el mundo se volvía borroso. Pero incluso allí, en la algarabía de risas y copas chocando, su sombra me seguía. Una vez, borracho, le conté a un compañero de clase, Pablo, sobre esa tensión en casa. Es tu hermano, tío. Eso es jodido, me dijo, con los ojos abiertos como platos. ¿Jodido? Sí, lo era. Pero no podía parar de pensarlo. La rutina se convirtió en una cuerda floja. Cada mañana, me levantaba antes del alba, cuando el cielo sobre Sevilla se tiñe de rosa como el interior de una granada madura, y salía a correr por las orillas del Guadalquivir. El río, perezoso y ancho, parecía burlarse de mí con su fluir constante, llevando secretos que nadie pesgaba. Corría hasta que los pulmones me ardían, intentando ahogar el eco de la voz de Miguel en mi cabeza. Pero volvía siempre, sudado y exhausto, solo para encontrarlo en la cocina, preparando café con esa eficiencia militar que lo definía. Buenos días, princesa, me soltaba a veces, con un guiño que podía ser burla o algo peor. Yo murmuraba un saludo y me encerraba en el baño, dejando que el agua caliente lavara no solo el sudor, sino la culpa que se acumulaba como moho en las paredes. Mi madre notaba algo, claro. Sus ojos, agrietados por el cansancio, me escrutaban durante las cenas escasas. Tortilla de patatas recalentada y ensalada mustia. ¿Todo bien entre vosotros?, preguntaba, con esa voz suave que ocultaba su propia fatiga. Miguel respondía siempre por mí, y claro, mamá. Juan y yo nos llevamos de maravilla. ¿Verdad, hermanito? Y yo asentía, forzando una sonrisa que sabía a bilis, mientras bajo la mesa mis pies se retorcían en los zapatos. Ella no insistía, tenía sus propios demonios, recuerdos de mi padre gritando en las noches de tormenta, rompiendo platos contra las baldosas. En Sevilla, las familias se sostienen con silencios, con promesas rotas que se pegan con cinta adhesiva. Pero yo empezaba a resquebrajarme. En la universidad, el arte era mi refugio. La profesora de anatomía, una mujer menuda con gafas de montura gruesa llamada Doña Carmen, me animaba a explorar las formas humanas en su crudeza. Yo pintaba cuerpos, torsos retorcidos en éxtasis o agonía, rostros medio borrados por sombras. Uno de ellos, sin darme cuenta, empezó a parecerse a Miguel, la curva de la clavícula, el hueco en la garganta donde latía una vena. Lo escondí en el fondo de mi carpeta, pero Pablo lo vio un día en el taller. Joder, Juan, este tío parece tu hermano. ¿Estás obsesionado o qué? Su broma me heló la sangre. Negué con la cabeza, riéndome como un idiota, pero por dentro algo se rompió. Obsesionado. La palabra se clavó en mí como una espina de olivo.
Intenté salir de eso. Fui a una fiesta en el barrio Santa Cruz, donde las calles estrechas se llenan de luces de colores y el aire huele a jazmín y a vino derramado. Conocí a un chico, Andrés, estudiante de arquitectura con rizos rubios y una risa que iluminaba los patios. Bailamos al ritmo de un DJ que pinchaba flamenco electrónico, sus manos en mi cintura, su aliento cálido en mi oreja. Eres guapo, ¿sabes? Como un pintor renacentista perdido en el siglo XXI, me susurró. Por un momento, creí que podría ser normal, besar a alguien que no fuera un tabú andante, sentir deseo sin la carga del incesto implícito. Terminamos en su piso, un ático con vistas a la Torre del Oro, y su cuerpo contra el mío fue tierno, exploratorio. Pero en el clímax, cerré los ojos y vi a Miguel. Me detuve, excusándome con un dolor de cabeza, y salí huyendo bajo la luna llena que bañaba Sevilla en plata. Al día siguiente, Miguel me esperó en casa. Estaba furioso, caminando de un lado a otro como un león enjaulado. ¿Dónde coño estabas anoche? Mamá llamó preocupada, y tú, el niñito sensible, desaparecido. Su preocupación sonaba falsa, teñida de posesión. Le conté una mentira a medias sobre la fiesta, y él se rió, pero sus ojos eran pozos de tinta. Cuidado con esos maricones de la uni, Juan. Te van a joder la vida. Cada palabra era un latigazo, y yo absorbía el dolor como una esponja, hinchándome de rabia contenida. ¿Por qué le importaba? ¿Por qué siempre volvía a mí, como un boomerang cruel? La tensión creció como la marea en la playa de Cádiz. Empezó a dejarme notas en la nevera: limpia tu mierda del baño, garabateadas con su letra angular. Yo respondía silenciándome, cocinando paella para 3 y sirviéndosela sin mirarlo. Mi madre alababa mis esfuerzos: eres un buen chico, Juanito. Pero en las noches, cuando el piso crujía como un barco viejo, lo oía en su habitación, el colchón quejándose, sus gemidos ahogados con alguna chica del barrio que traía de vez en cuando. Esas noches eran las peores. Me tapaba la cabeza con la almohada, mordiendo la tela para no gritar, imaginando que era yo el que lo hacía jadear. Una tarde de lluvia torrencial, el cielo de Sevilla descargando su furia sobre los tejados de teja árabe, todo se torció un poco más. Estaba en el taller de la uni, terminando un óleo de un hombre ahogándose en un río de sombras, cuando Pablo me arrastró a un bar cercano. Necesitas desconectar, colega. Bebimos fino hasta que el mundo se volvió difuso, y en un arrebato de confidencia, le hablé de Miguel. No todo, solo fragmentos, la frialdad, los roces, el deseo que me carcomía. Pablo me miró serio. Eso es tóxico, Juan. Habla con él. O aléjate de verdad. ¿Aléjate? Fácil de decir. Cuando volví a casa, empapado y tambaleante, Miguel me abrió la puerta. Su expresión era una máscara de ira contenida. Hueles a alcohol barato. ¿Qué mierda te pasa? Me empujó dentro, sus manos en mis hombros, y por un segundo, su toque fue casi tierno. No quiero que te jodas la vida como yo, murmuró, tan bajo que casi no lo oí. ¿Como él? ¿Qué demonios significaba eso? No pregunté. Me zafé y me encerré en mi habitación, dejando que las lágrimas mezclaran con la lluvia que goteaba del alero. En ese momento, supe que la cuerda floja se estaba rompiendo. Pero aún no caía. Aún no. El invierno llegó a Sevilla como un ladrón sigiloso, envolviendo las calles en una niebla que olía a carbón y a recuerdos quemados. Los mercadillos navideños se llenaban de luces parpadeantes y el dulzor de los polvorones, pero en nuestro piso, la festividad era una farsa. Mi madre decoraba el árbol con bolas raídas, tarareando villancicos que sonaban a lamento, mientras Miguel y yo orbitábamos como planetas hostiles. Él se había vuelto más distante, pasando noches en el taller arreglando un motor viejo, decía, pero yo olía el perfume barato de mujer en su ropa. Yo, por mi parte, me hundía en el arte, lienzos cada vez más oscuros, figuras entrelazadas en abrazos que parecían luchas. Doña Carmen me felicitó en una clase: tienes fuego dentro, Juan. No lo apagues. ¿Fuego? Sí, lo tenía, pero era el tipo que consume todo. La represión se acumulaba como sedimentos en el fondo del río. Empezaba a soñar con Miguel de formas que me avergonzaban al amanecer. Sueños donde su frialdad se derretía, donde sus manos, ásperas de trabajo,
trazaban mapas en mi piel. Me despertaba con el corazón acelerado, el cuerpo traicionero exigiendo alivio que solo traía más culpa. Intentaba compensarlo siendo el hijo perfecto, ayudaba a mi madre en la cocina, fregando platos hasta que las manos me sangraban de la lejía, llevaba a Miguel el desayuno a la cama los fines de semana, un gesto que él aceptaba con un gruñido pero sin gracias. No necesito caridad, enano, me espetaba, pero comía todo, sus ojos evadiendo los míos. Esos gestos eran mi penitencia, mi forma de expiar el pecado que ni siquiera había cometido. Pero el mundo exterior no ayudaba. En la uni, corrieron rumores. Alguien había visto mi dibujo sospechoso en el taller compartido, y las miradas se volvieron cuchicheos. El maricón de Bellas Artes, oí susurrar a un grupo de chicos de arquitectura en el pasillo. Andrés, el de la fiesta, me evitó durante semanas, su sonrisa educada ahora tensa. Sevilla, con su devoción católica y sus cofradías que juzgan desde las sombras, no perdona lo diferente. Me sentía como un hereje en la Inquisición, caminando sobre brasas. Una noche, después de una exposición donde mis obras fueron ignoradas, volví a casa hecho polvo. Miguel estaba en el salón, viendo un partido del Betis con una cerveza en la mano. «Pareces un perro apaleado», comentó sin apartar la vista de la tele. Le conté, en un arranque de debilidad, sobre los rumores. Él se rió al principio, pero luego se puso serio. «La gente es imbécil. Ignóralos. O dales una hostia». Su consejo era crudo, típico de él, pero por primera vez, sentí que le importaba. Se levantó, me pasó una cerveza, y nos sentamos en silencio viendo cómo el equipo perdía. Su hombro rozaba el mío, y no me aparté. Ese roce fue el comienzo del fin de mi contención. Empecé a buscar excusas para estar cerca, le pedí ayuda con el ordenador, fingiendo problemas técnicos. Le acompañaba al taller, oliendo a goma quemada y metal caliente mientras se le explicaba motores con pasión contenida. «Mira, esto es el corazón del coche», decía, sus dedos manchados guiando los míos sobre una válvula. Cada lección era una tortura exquisita, mi pulso acelerándose como un pistón. Él notaba mi nerviosismo, lo achacaba a tus nervios de artista, pero sus ojos se demoraban un segundo de más en mi boca. ¿Era imaginación mía? ¿O Sevilla, con su calor sofocante incluso en invierno, nos estaba volviendo locos a los dos? La gota que colmó el vaso fue la Nochebuena. Mi madre había invitado a tíos lejanos, primos de Triana que llenaron el piso de risas roncas y platos de gambas al ajillo. Miguel, vestido con una camisa decente que le marcaba los hombros, era el centro de atención, el hombre de la casa, el que contaba anécdotas del taller con ese carisma rudo que hacía ruborizar a las tías. Yo me sentía invisible, sirviendo vino y sonriendo como un fantasma. Después de la cena, cuando todos se fueron tambaleando hacia taxis bajo la lluvia fina, nos quedamos solos limpiando. Él lavaba platos, yo secaba, nuestros brazos rozándose en el fregadero estrecho. «Gracias por lo de hoy», murmuró de repente, su voz baja como el rumor del río. Lo miré, sorprendido. Sus ojos estaban suaves, vulnerables por primera vez. «Tú siempre haces que mamá sea feliz». El cumplido me desarmó. Dejé caer un plato, que se rompió en 1000 pedazos en el suelo. Nos agachamos a recogerlos, nuestras cabezas casi tocándose, y entonces pasó, su mano cubrió la mía sobre un fragmento afilado. «Cuidado, idiota», susurró, pero no se apartó. El aire se cargó de electricidad, el silencio roto solo por el goteo del grifo. Me levanté primero, el corazón en la garganta, y huí a mi habitación. Me tumbé en la cama, temblando, mientras oía sus pasos en el pasillo. Golpeó la puerta suavemente. «¿Juan? ¿Estás bien?» Su voz era preocupación genuina, y eso me rompió. «Vete, Miguel. Por favor». Él no se fue. Entró, se sentó al borde de la cama, y por primera vez, hablamos de verdad. Me contó de su madre, la que lo abandonó cuando era niño, de cómo mi padre lo había endurecido a golpes de ese hombre, de la soledad que lo carcomía bajo esa armadura. Yo le hablé de los rumores, del miedo a ser quien era. «No eres maricón, Juan. Eres tú», dijo, y su mano en mi rodilla fue como un incendio. No pasó nada más esa noche. Pero el dique se había agrietado.
Los meses siguientes fueron una danza peligrosa. Robábamos momentos, una mirada prolongada en la cocina, un abrazo que duraba demasiado después de una pelea con mi madre. Él empezó a llamarme hermano con un tono que sonaba a cariño prohibido. Yo me convencía de que era inocente, pero el deseo crecía como hiedra en las paredes de la alcazba. Empezaba a odiarme por desearlo, por traicionar la sangre que nos unía. Y odiaba a Sevilla por ser testigo mudo, con sus plazas eternas que guardan todos los pecados. El secreto se filtraba como aceite de un motor averiado, manchando todo lo que tocaba. Una mañana de primavera, con el azahar cubriendo las aceras de pétalos blancos como nieve sucia, mi madre encontró una nota en mi chaqueta. Era mía, garabateada en un arrebato: no puedo parar de pensarte. Joder. Ella no dijo nada al principio, solo me miró con esos ojos que veían demasiado. Pero durante el desayuno, mientras Miguel devoraba su tostada con jamón, soltó: ¿Quién es Juanito? ¿Alguna novia secreta? Su tono era juguetón, pero el filo estaba ahí. Miguel levantó la vista, ceja arqueada. Sí, cuéntanos. ¿Finalmente pillaste a alguien? Reí, una risa hueca, y mentí: un amigo de la uni. Nada importante. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, mi madre me acorraló en el patio, entre las macetas de albahaca que perfumaban el aire. Si es algo serio, háblame. No quiero secretos en esta casa. Lágrimas en sus ojos, y en los míos también. Le abracé, prometiendo que todo estaba bien, pero supe que el reloj corría. Miguel, ajeno o fingiendo serlo, se volvió más audaz. Una tarde, después de una tormenta que dejó las calles como ríos, me esperó en el puente de Triana. Ven, caminemos, dijo, su mano en mi espalda guiándome. El Guadalquivir rugía abajo, enfurecido, y nosotros hablábamos de tonterías, del Betis, de la feria que se acercaba, de cómo Sevilla nos ahogaba y nos salvaba. Pero bajo las palabras, latía lo no dicho. Se paró en el centro del puente, el viento revolviéndole el pelo, y me miró como si fuera la única persona en el mundo. Juan, ¿qué somos nosotros? Su pregunta fue un puñetazo. Balbuceé algo sobre hermanos, pero él negó con la cabeza. No me mientas. Siento lo mismo. Y entonces, en la luz mortecina del atardecer, me besó. Fue breve, desesperado, sus labios ásperos contra los míos, sabor a tabaco y a miedo. Me aparté jadeando, el mundo girando. Esto es una locura, Miguel. Somos familia. Él se rió amargamente. ¿Familia? ¿Y qué? Papá nos jodió a los dos desde el principio. Ese beso fue el turning point, el momento en que el dique se rompió del todo. Volvimos a casa en silencio, pero algo había cambiado. Los roces se volvieron intencionales, su mano en mi muslo bajo la mesa durante la cena, mi cabeza en su hombro viendo películas en la tele. Mi madre lo notaba, sus silencios más pesados, pero atribuía todo al lazo fraternal fortaleciéndose. Yo me hundía en la culpa, pintando cuadros frenéticos donde cuerpos sangraban colores primarios. En la uni, Pablo me confrontó: estás raro, tío. ¿Es por tu hermano? Si es lo que pienso. Lo negué, pero él sacudió la cabeza. Ten cuidado. Eso destruye familias. Y destruyó la nuestra. Una noche de mayo, con el calor pegajoso colándose por las ventanas abiertas, mi madre entró sin avisar en mi habitación. Miguel y yo estábamos allí, sentados demasiado cerca en la cama, sus dedos entrelazados con los míos a escondidas. Ella vio el cuadro en el caballete, un retrato de Miguel, desnudo de cintura para arriba, con una vulnerabilidad que gritaba intimidad. Dios mío, susurró, palideciendo. Miguel se levantó como un resorte. Mamá, no es lo que. Pero ella lo cortó, los ojos llenos de horror. ¿Qué coño estáis haciendo? Es tu hermano, Miguel. Sangre de mi sangre. Gritó, las palabras rebotando en las paredes como balas. Yo me quedé paralizado, el pánico clavándome al colchón. Ella corrió al salón, sollozando, y Miguel la siguió, suplicando. Oí fragmentos: es un error. Lo resolveremos. No es lo que piensas. Pero era exactamente eso.
Me encerré en el baño, vomitando hasta que el estómago me dolió, el espejo devolviéndome un rostro demacrado, ojos rojos como los de un toro herido. Tétrico, roto, sordo al mundo. Cuando salí, horas después, mi madre estaba sentada en la cocina, con una copa de brandy temblando en la mano. Sal de aquí, Juan. No puedo mirarte ahora. Sus palabras fueron un cuchillo en el pecho. Miguel, en el pasillo, me miró con ojos suplicantes. Hablemos. Pero no pude. Huí al balcón, mirando las luces de Sevilla parpadear como estrellas falsas, y por primera vez, deseé no haber nacido. El escándalo se extendió como reguero de pólvora. Mi madre llamó a sus hermanas, y al día siguiente, el piso era un campo de minas, acusaciones volando, portazos, silencios que cortaban como vidrio. Miguel intentó mediar, pero cada intento lo hundía más. «Sois unos depravados». «¿Qué diría tu padre?», gritaba mi tía Rosa, con su crucifijo balanceándose como un péndulo de juicio. Yo no hablaba, solo absorbía, el dolor extendiéndose como veneno en las venas. Me sentía expuesto, desnudo ante el mundo que siempre supe me rechazaría. En la uni, los rumores llegaron, alguien de la familia había soltado prenda. Pablo me envió un mensaje: «Lo siento, tío. Sé fuerte». Pero no lo era. Tocaba fondo, ahogándome en el Guadalquivir de mi propia vergüenza. El clímax no fue un estallido de gritos o puños, fue un susurro en la quietud de una noche sin luna. Habían pasado semanas desde la revelación, semanas en las que el piso se convirtió en un mausoleo, mi madre durmiendo en el sofá, Miguel trabajando turnos dobles para evitarme, yo vagando por Sevilla como un fantasma, durmiendo en bancos del María Luisa o en el piso de Pablo cuando la culpa me permitía pedir ayuda. Mi arte se detuvo, los pinceles acumulaban polvo, los lienzos en blanco me miraban acusadores. Comía poco, soñaba menos, y el espejo mostraba un esqueleto con mi nombre. Pero el cuerpo reclama lo que el alma niega. Una medianoche, regresé exhausto, el eco de una fiesta lejana aún zumbándome en los oídos. La puerta estaba entreabierta, luz filtrándose como una invitación traicionera. Entré en silencio, y allí estaba Miguel, en la cocina, con una botella de vino a medio terminar y los ojos enrojecidos. «Juan», dijo, su voz quebrada como una rama seca. No huí esta vez. Me senté frente a él, el formica frío bajo mis codos, y por primera vez, dejé que las palabras salieran. «Te quiero, Miguel. No como a un hermano. Y eso me está matando». Fue lo que nunca había dicho, lo que había enterrado bajo capas de negación. Él se quedó quieto, el vino derramándose de su copa, y luego, con un sollozo que le salió del alma, admitió: «Yo también. Desde el principio. Pero somos un puto desastre». Ese reconocimiento fue el clímax, no de pasión, sino de verdad cruda. No nos tocamos, solo lloramos, las lágrimas mezclándose en el suelo como lluvia en el empedrado. Hablamos hasta el alba, de su miedo a ser como su madre, abandonando lo que ama, de mi terror a la soledad eterna, de cómo Sevilla, con su historia de amores prohibidos en los patios escondidos, nos había condenado y redimido. «No puedo seguir fingiendo», dije, mi voz firme por primera vez en meses. «Si mamá no lo acepta, me iré. Pero no renunciaré a quien soy». Él asintió, su mano alcanzando la mía sobre la mesa, un gesto simple que pesaba como el mundo. «Yo tampoco. Por ti, lo enfrentaré todo». Al amanecer, con el sol tiñendo la Giralda de oro, mi madre nos encontró así, unidos en la vulnerabilidad. No gritó. Solo se sentó, exhausta, y escuchó. «Os he fallado», murmuró, lágrimas surcando sus arrugas. «Pensé que protegiéndoos del dolor, os salvaba. Pero el silencio es el peor asesino». Fue su forma de decir que empezaba a entender, no a perdonar del todo, pero a soltar. No fue un final feliz ruidoso, fue un quiebre silencioso, donde el rechazo se convertía en un quizás. Pero el clímax trae ecos. Miguel y yo decidimos espacio, él se mudó temporalmente al taller, durmiendo en un catre entre herramientas. Yo volví a la uni, retomando los pinceles con furia renovada. Pinté nuestra historia, dos figuras en un puente, una mano extendida, el río testigo indiferente. Doña Carmen lo colgó en la exposición final. «Esto es catarsis, Juan. Has tocado el alma». El público murmuró,
Algunos con asco, otros con empatía callada. Sevilla juzga, pero también olvida. Enfrenté a mi tía Rosa en una comida familiar, bajo los naranjos del patio. No soy un monstruo. Solo amo diferente. Ella se atragantó con su gazpacho, pero mi primo, el callado, me apretó el hombro después. Pequeñas victorias, grietas en la armadura de la sociedad. La curación no es un bálsamo instantáneo, es cicatrices que pican bajo el sol de verano. Mi madre empezó terapia en un centro del barrio, sesiones donde desenterraba sus propios fantasmas. El matrimonio fallido, la culpa de no ver lo que crecía bajo su techo. Te quiero, hijos míos. Aunque duela, me dijo una tarde, mientras pelábamos patatas en la cocina renovada, con azulejos nuevos que Miguel había puesto. Él volvió a casa, no como el macho dominante, sino como un hombre roto y reconstruido. Pedía perdón en cartas garabateadas, cocinaba cenas torpes que sabían a esfuerzo. Pagó su precio en noches de insomnio, en miradas evasivas de los compañeros del taller que olieron el escándalo. Me miran como a un pervertido, confesó una noche, su cabeza en mi regazo mientras veíamos las estrellas desde el tejado. Déjalos. Nosotros sabemos la verdad, respondí, mis dedos en su pelo, un gesto que ya no era secreto. Yo no gané batallas épicas, solo empecé a vivir. Vendí un cuadro en una galería del Arenal, lo suficiente para alquilar un estudio pequeño en el barrio de San Vicente. Miguel me visitaba, trayendo cervezas y besos robados, pero respetábamos el espacio, éramos amantes, no solo hermanos. Sevilla nos acogió a su manera, en las fiestas de la velada de Santa Ana, bailamos en las casetas, ignorando las miradas, en las procesiones de Corpus Christi, caminamos juntos, mi mano en su bolsillo trasero, un desafío sutil. La ciudad, con su mezcla de devoción y vicio, nos dio cobijo en sus sombras. No todo sanó. Mi tía Rosa nos evita, sus rezos ahora incluyen exorcismos implícitos, Pablo se distanció, su amistad un puente quemado. Pero el precio valió, mi madre ríe más, Miguel sonríe con los ojos, y yo pinto con luz, no con sangre. Al final, en una plaza olvidada del Alcázar, bajo un naranjo cargado de frutos amargos, Miguel me preguntó, ¿valió la pena el dolor? Lo miré, el sol filtrándose en hojas verdes, y respondí, somos huérfanos de sangre falsa, pero ricos en la nuestra. ¿Y tú? Él sonrió, tirando de mí para un beso lento. Cada cicatriz es una historia. Y la nuestra apenas empieza. ¿Se puede amar lo que te destruye y renacer de las ruinas? En Sevilla, donde los ríos llevan secretos al mar, la respuesta es sí. Siempre sí.